Bóluefni Janssen væntanlegt til landsins í fyrsta skipti á miðvikudaginn og verður hægt að full bólusetja 2400 manns með fyrstu sendingunni. Von á tugum þúsunda skammta á næstu vikum. Fólk í sóttkvíarhúsinu fær enn ekki að fara út undir bert loft. Umsjónarmaður segir ómögulegt að leyfa öllum að viðra sig daglega. Sóttkvíarhúsið að fyllast og leitað að öðru. 16% landsmanna hafa farið að gosstöðunum í Geldingadölum og 85% þjóðarinnar höfðu frétt af gosinu sama kvöld og það hófst. Þetta sjötta og lang minnsta eldgos aldarinnar en það vinsælasta í sögunni. Metfjöldi fólks reyndi að komast ólöglega til Bandaríkjanna frá Mexíkó í síðastliðnum mánuði. Landamæra verðir skráðu fleiri en 170.000 flóttamenn í mars. Þykkt öskulag þekur nú stóran hluta Kyrrahafs eyjunnar Saint Vincent eftir eldgos sem hófst þar á föstudag. 16.000 hafa þurft að yfirgefa heimili sín. Gott kvöld. Fyrstu skammtar af bóluefni Janssen væntanlegir hingað til lands á miðvikudaginn. Miðað við fyrirliggjandi dreifingar áætlanir lyfjaframleiðenda og væntingar aukna framleiðslu, ætti markmið stjórnvalda að bólusetja 280.000 manns fyrir miðjan júlí að nást. Bólusetningar hófust í lok desember, fóru hægt af stað en hafa tekið við sér undanfarnar vikur. Á fimmtudaginn fengu 6.600 manns vörn gegn COVID og það mesti fjöldi sem bólusettur hefur verið á einum degi til þessa. Nú þegar hafa tæplega 59.000 manns fengið að minnstakosti einn skammt af bóluefni. Það gera 21% af þeim sem stendur til að bólusetja. Af þeim tæplega helmingur fullt bólusettur. Til að markmiði náist þarf að bólusetja 221.000 manns að minnstakosti einu sinni næstu til að mánuði. En misjafnt eftir efnum hversu langur tími líður á milli bólusetninga. Framvindan veltur svo á framleiðendum. Aðeins Pfizer hefur gefið út dreifingar áallum til lengri tíma. Stjórnvöld segja 37.000 skammta væntanlega í apríl og munu 15.000 þegar komni til landsins. Að því gefnu að búi sér nota 2/3 af þeim skömmtum munu 27.000 til viðbótar fá bóluefni Pfizer út þennan mánuð. Þrátt fyrir fréttir af töfum hjá AstraZeneca segja sóttvarnalæknir og dreifingar aðili bóluefnisins að dreifingar áallunin standist. Frá og með 12. apríl von á 16.000 skömmtum fram til loka mánaðar. Í dag var svo staðfest að voru væri á fyrstu skömmtunum á bóluefni Janssen, en aðeins þarf einn skammt að því bóluefni til að veita fulla vörn. Fyrri sendingin, 2400 skammtar, kemur á miðvikudaginn og svo síðari þann 27. apríl. Moderna sendir 2400 skammta aðra hverja viku, en von á næstu sendingu í vikunni og síðan í kringum mánaðamót. Ef allir þessi skammtar færu til fyrstu bólusetningar, gætu 111.000 orðið bólusett næstu mánaðamót. En raunveruleg framvinda ræðst af samsetningu fyrstu og annarra bólusetningar. Til viðbótar við þetta bætast við 54.000 skammtar af Pfizer í maí og 63.000 í júní. Aðrir framleiðendur en Pfizer þurfa þess vegna tryggja að minnstakosti 52.000 skammta svo að bólusetninga áætlunin gangi upp. Það því ástæða til hóflegrar bjartsýni að 280.000 markmiði náist á tilsettum tíma. Einkum í ljósi þess að Pfizer, AstraZeneca og Moderna hafa tilkynnt nýja framleiðslustaði fyrir Evrópu og því líklegra að magni aukist fremur en hitt. Eins og við sáum þá ágætis gangur í bólusetningum og við erum hér fyrir utan Laugardalsvöll og hér verða væntanlega margar sprautur á lofti í vikunni. Ekki satt, Óskar Reykdalsson, forstjóri heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, stór vika? Já, það nokkuð stór vika. Það aðallega þriðjudagurinn og þá eigum við von á því að bólusetjum 5.000 manns, jafnvel 5-6.000 og erum búin að senda út skilaboð. Þess þar að lútandi til margra. Hvaða hópa eru þið núna kallinn? Þetta aðallega heilbrigðisstarfsmenn utan heilbrigðisstofnana. En við erum líka aðeins, eins og þetta lítur út núna, þá erum við að fara aðeins yngri en 70 sem eru með undirliggjandi sjúkdóma. En við erum búin nánast með alla sem eru yfir 70. Já, ef það kemur til þess að það komi bara þúsundir, tugþúsundir bóluefna í viku hverri, eru þið með aðstöðu henni Laugardalsvall fyrir allt? Já, við getum gett ansi mikið hér. Það gengur mjög hratt. Við getum bólusett yfir 1.000 manns á klukkutíma og við getum lengt daginn þannig að það er ekki vandamál fyrir okkur að bólusetja fólk. Við gerum það hratt og örugglega. Og þið hafið þurft að kalla jafnvel á fleiri til að bólusetja? Já, við gerum það. Stundum það þannig að við náum ekki alveg að klára
þar að segja að það mæta aðeins færri heldur en áætlað er og þá köllum við inn fólk af sérstökum listum. Þannig að við nýtum hvernig einasta dropa sem við fáum. Bara svona stutt í lokin, ertu bjartsýnn á að við náum því markmið að bólusetja 280.000 manns í lokin? Já, ég bjartsýnn á það að við náum þessu eðlilegum tíma. En það samt sem áður mjög mikilvægt, ég vil nota tækifærið að koma því af. Við þurfum áfram að geta persónubundna sóttvarna. Þó að við séum bólusett því það er alltaf möguleiki að smitast. Þetta er ekki búið? Þetta er ekki búið, en við náum þessu sem er mjög mikið öryggi að bólusetja alla. Akkurat það, takk fyrir Óskar. Og að þessu jákvæða nótum, þá ljúkum við sér nú Laugardalum. Já, takk fyrir það Magnús Geir Eyjólfsson. En áfram í fréttir af veirunni, því stutt er í að sóttkvíar húsið í Reykjavík fyllist og er nú leitað öðru hóteli til viðbótar. Fólk fær enn ekki að fara út undir bert loft. Umsjónarmaður segist vissum að heilbrigðisráðherra sýni því skilning að ekki verði hægt að leyfa öllum að viðra sig daglega. Það eru 320 herbergi í sóttkvíarhúsinu við Þórunnatún. 250 þeirra í notkun og útlit fyrir að þau 70 sem eftirstanda fyllist annaðhvort í kvöld eða morgun. Þetta eru ferðamenn, þetta er fólk sem að býr til dæmis út á landi, þetta er fólk sem að býr hérna í bænum en getur ekki verið í sóttkví heima að sér, en megninu til er þetta nú kannski ferðamenn, sýnis mér svona í fljótubræði. Tilstóð að opna nýtt sóttkvíarhús á Foss Hotel Barón í dag, en það gekk ekki upp. Bara framkvæmdir í gangi sem ekki tókst að ljúka, þannig að staðurinn er þarlegandi óhentugur fyrir okkur í bíli í það minnsta. Þannig að já, við svona, erum svona þurfum að líta í kringum okkur. Í nýrri reglugerð sem tók gildi á föstudag er kveðið á að allir fái að fara út daglega. Þetta hefur reynst Rauðakrossinum strembið því fólk á hótelinu má ekki umgangast hvert annað vegna smithættu. Rauðikrossinn og sjúkratryggingar leggja til að fólk óski eftir leyfi til útivistar. Það velti svo aðstæðum hverju sinni hvort að verði veitt. Hefurðu áhyggjur af því að heilbrigðisráðherra sinni þessari tillögu ykkar? Nei, ég held ekki. Heilbrigðisráðherra kom hérna og skoða aðstæður í gær og sér og skilur umfang starfsins. Þannig að ég held að hún muni bara taka vel í okkar tillögur. Þarf þá að breyta reglugerðinni hreinlega? Nú ég ekki löglærður maður, en já, ég myndi telja að það þyrfti þá að breyta reglugerðinni, en vonandi fyrir það nú að skýrast. Almannavarnir segja að mikið sé að almenningur hafi farið langt inn á skilgreint hættusvæði við gosstöðvarnar í Geldingadölum. Fólk hafi farið inn á þröng svæði á milli hraun tungna þar sem lítið má út af bregða. Og fólk geti lokast inni. Hætta er á að gossprungurnar opnist án fyrirvara og því getur fylgt skyndilegt og hraðskreitt hraunflæði sem erfitt að forðast. Auk þess getur fólk alltaf verið í hættu vegna framrásar hrauns og uppsöfnunar gas. Almannavarnir biðla til almennrar skynsemi fólks og hvetja það til að meta aðstæður hverju sinni. Austlægar áttir hafa verið ríkjandi í dag og hætta á gasmengun og því mest í byggð á Reykjanesskaga, frá Vogum að Höfnum. Seint í kvöld og nótt ætti gasmengunin að leggja beint í vestur frá gosstöðvunum og því ólíklegt að hún leiti yfir byggð. Gosið í Geldingadölum er enn sem komið er það minnsta sem hefur orðið hér síðustu áratugi. Almenningur hefur aldrei fengið jafn greiðan aðgang að gosstöðvum. Þetta er sjötta gosið á Íslandi frá aldamótum. Vatnajökull reið á vaðið á 21. öldinni að kvöldi 1. november 2004. Gosið stóði yfir í viku. Líklegt er talið að gosið hefjast við Grímsvötn í Vatnajökli. Svona hrýna þegar kvik er að brjótast upp til yfirborðs. Þannig að það er líklegast að þetta endi með gosi. Rúmum 5 árum síðar, 20. mars 2010, rumskaði Eyjafjallajökull. Kvikan kemur upp í nánd við Fimmvörðuháls. Það þurfti að rýma hér næstum allar nærsveitir vegna eldgossins þegar það hófst rétt fyrir miðnætti í nótt. Gosið í Fimmvörðuhálsi stóð í tæpan mánuð til 13. apríl. En það var næsta morgun sem fór fyrst að draga til tíðinda. Eldgoss hófst í Eyjafjallajökli í nótt. Það er margfalt stærra en gosið við Fimmvörðuháls. Sig dælt yfir myndast við hábungu jökulsins og gos bólstra stíga í 12.000 fet. Rögnvaldur, hvað geturðu sagt okkur nákvæmlega núna? Hver er staðan? Það er eldgoss. Ölluslega. Eldgosið breytti ísinn, bjó til flóð og stöðvaði flugumferð í heiminum. Og eldfjallið með erfiða nafnið varð heimsfrægt nánast yfir nótt. Eyja, Flæja, Jakur, Val. Eyja, Flæja, Jörgavál. It's Eyja, Fjabla, Jörgkel. Eyja, Volik.
huge clouds of ash shot into the air by Iceland's, I hope I'm saying this right, volcano. Eldgosið í Eyjafjallajökli stóð yfir í rúman mánuð til 23. maí. Svo leið næstum því heilt ár án eldgoss á Íslandi, en þá var friðurinn úti. Allt bendir til þess að eldgoss sé að hefjast í Grímsvötnum, skjálftavirknu hófst núna klukkan 5:30. Við höfum virkjað almannavarnakerfið í takti við þær áætlanir sem að slíkan atburð gilda. Það reyndar engin bráð hætta af gosi á þessu svæði. Gosmökkurinn frá Grímsvötnum sást allt frá Egilsstöðum til Selfoss. Hann náði 20 km upp í loftið og öskufallið var gífurlegt, tvöfalt magn sem kom úr Eyjafjallajökli. Eldgosið í Grímsvötnum varði í viku og var formlega lokið morguninn 28. maí. Lítið eldgos var norður af Dyngjujökli rétt eftir miðnætti nótt. Eldurinn færðist í aukana fyrstu 2 klukkustundirnar en síðan dró úr honum og telja vísindamenn að gosinu hafi verið lokið klukkan 5 í morgun. Gosið hefur sótt í sig veðrið fram eftir degi að mati vísindamanna við gosstöðvarnar. Allt að 100 metra háir gosstrókar hafa þeyst upp úr gossprungunni sem sú sama og opnaðist aðfaranótt föstudags. Gosið í holuhrauni náði hámarki á fyrsta degi og það gaus úr nærri 2 km langri sprungunni vel og lengi í hálft ár. Já, það bendi flest til þess að eldgosin hafi lokið í gær, þessi 27. febrúar. Fyrir rúmlega 3 vikum opnaðist svo jörð á Reykjanesskaga eftir 800 ára hlé. Það sem við erum að horfa á er bara óttalegu ræðill og þetta er góður í gangi núna í hvað, 2.5 tíma. Bara svona, í fegurðarskyni, er þetta ekki dálítið laglegt yfir að líta? Svona hraungos er alltaf mjög svona tignanleg, en þetta er nú ekki stórt. Tæknin hefur þróast hratt á þessum 6 árum síðan það gaus í holuhrauni. Vefmyndavélar, farsímar, drónar og endalaus upplýsingamiðlun hafa gert nánast öllum kleift að fylgjast með þróun og vexti litla ræfilsgossins í Geldingadölum, jafnvel allan sólarhringin. Og heppileg staðsetningin hefur gert þetta að vinsælasta eldgosi Íslandssögunar. Nær öll þjóðin hafði frétt af eldgosinu á Reykjanesskaganum á einn eða annan hátt 3 klukkustundum eftir að það hófst. 1/3 landsmanna hefur annaðhvort gert sér ferð að gosstöðunum eða séð bjarmana af hrauninu. Eldgosið við Fagradalsfjall hófst klukkan 20:45 föstudagskvöldið 19. mars. Samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup hafði nær öll þjóðin 85% frétt af gosinu 3 klukkustundum seinna á einn eða annan hátt. Tíðindin virðast hafa náð álíka hratt til allra, óháð aldri, búsetu eða menntun, en upplýsingaleiðirnar voru misjafnar. Tæp 40% fréttu fyrst af eldgosinu við Fagradalsfjall frá annarri manneskju, en tæpur 1/4 heyrði af því í sjónvarpinu. Mér skilist að það sé bara staðfest, að það sé hafið gos á Reykjanesskaga. 30% lásu eldgosið á netinu, á samfélags- eða fréttamiðli og 5% heyrðu það í útvarpinu. Þau yngstu heyrðu flest af því frá annarri manneskju, en sú boðleið var sjaldgæfust meðal 60 ára og eldri. Svo snúast hlutföllin alveg við varðandi sjónvarpið sem var óalgengasta svarið hjá þeim yngstu, en algengast hjá þeim elstu. Vikuna 1. til 7. apríl hafði 16% þjóðarinnar gert sér ferð að gosstöðvunum og annar eins fjöldi séð bjarman. 68% landsmanna, 250.000 manns, hefur ekki séð gosið með berum augum. Tæp 40% segjast munu gera sér ferð að gosinu, en þau eru fleiri sem ætla sér það ekki. Nei, ég bara sé ekki þörf til þess, þú veist. Ég get séð allt sem ég þarf að sjá á síðunni. Ertu búin að fara upp eldgosinu? Nei, en ég gera það næstunni. Það ekkert svona sem kýtlar að fara að skoða eldgosið? Nei, bara alls ekki neitt. Ég sé þetta bara í sjónvarpinu eða ykkur. Ég fór núna fyrirhaldið 2 eða 3 vikum síðan. Bara þegar þetta var ekki jafn mikið og núna. Það var mjög fínt. Langar þið að fara? Nei. Hvers vegna ekki? Þetta er bara hættulegt. Það eru eldsumbrot víðar en á Íslandi því rafmagnslaust varð á stórum hluta Karabíahafs eyjarinnar Saint Vincent í morgun eftir eldgos sem hófst þar á föstudag. Þykkt öskulag þekur nú stóran hluta eyjarinnar. Þetta er ekki úrkoma. Þetta er aska sem hefur sandrast yfir stóran hluta eyjunar Saint Vincent í Karabíahafinu síðan í gær. Askan kemur úr eldfjallinu La Soufrière þar sem eldgos hófst á föstudag. This is the second time I'm experiencing the volcano. The first time it erupted, I was 9 years old. Now I'm 50 years old. Á Saint Vincent búa 100.000 manns. Eyjan á sífellt meiri vinsældum að fagna sem ferðamannastaðir. Ekki minnkaði áhuginn eftir að kvikmyndin Pirates of the Caribbean var tekin þar upp.
En nú viðrar hvorki til kvikmyndatökun í annars á eyjunni. 16,000 hafa þurft að fara að heiman tímabundið vegna nálaðar við eldfjallið. Last night and this morning, me can't take it no more. I have to run. I have to move now. So here I am right now going and meet my family right here right now. Í morgun var rafmagnslaust á stórum svæðum eyjunnar. Vísindamenn spá því að eldgosið muni halda áfram einhverja daga og jafnvel vikur. Ríflega 170,000 manns reyndu að komast til Bandaríkjanna frá Mexíkó í síðastliðnum mánuði. Landamæra eftirlit Bandaríkjanna hefur ekki skráð jafn marga flóttamenn í ein 15 ár. Last month the Border Patrol encountered a record number of unaccompanied migrant children coming to the United States and seeking our protection. Landamæra eftirlit Bandaríkjanna skráði 171,000 manns sem reyndu að komast til Bandaríkjanna yfir landamæri Mexíkó án þess að hafa til þess tilskilin leyfi í marsmánuði einu. Það fjölgun ein 70% frá mánuðinum þar á undan. So right now we have a crisis on the border. There was a total of 57 individuals apprehended so far this morning. Huyendo de maltrato y la persecución de Cuba. Ahora mi plan es trabajar. Salir adelante para que mi hija pueda seguir adelante estudiando. Af þessum ríflega 170,000 eru 18,000 börn og ungmenni. Þetta mesti fjöldi skráðra ólöglegra innflytjenda á einum mánuði í Bandaríkjunum í allavega 15 ár. This is where we're located right here in the southern end of the county. And we cover 3200 square miles. Joe Biden, forseta Bandaríkjanna, hefur verið tíðrætt að breyta stefnu forvera síns í starfi þegar landamærin eru annars vegar. Landamæravörðum ekki lengur heimilt að vísa til baka fylgdalausum börnum eða barnafjölskyldum. Hvað tekur svo við fyrir þann hópi reyndar aðeins óljósara? We have not been made aware of what that plan is going to be. And here we are, you know, going into 4 months deep into this administration and I don't think that they have a plan in place. I make no apologies for ending programs that did not exist before Trump became president that have an incredibly negative impact on the law, international law, as well as on human dignity. Immigration policy has been broken for years. I don't blame these people for coming here, but they need to be given a pathway on how to do it right. Stjórnvöld í Kosovo ákváðu í vikunni að framlengja gildistíma sóttvarnar aðgerða í landinu til loka apríl. Það þýðir meðal annars að veitingastaðir í landinu mega ekki taka á móti gestum. Þó viðskiptavinir megi koma og kaupa mat til að taka með heim. Veitingahúsa eigandi í höfuðborginni Pristina ósáttur við þessar reglur og ákvað að fylla veitingastað sinn af gínum til að mótmæla aðgerðunum. Hann segir að styrkir stjórnvalda dugi ekki til að halda rekstri veitingastaða á floti við þessar aðstæður. Например, свои протесты символики, не пришпреем погнать тона то фундит радвендиме то чеверис пер интерпретирене шербиме в гастрономике. Пас ещё edhe në të kaluarën kemi pas përvojë të keqe rreth subvencionimit. Ne nuk po mund të ja dalim dhe po shpresojmë që të t'ja hapëm sy qeveris, sepse nuk na ka prur ndo një evidentim që rastet po burojnë nga gastronomia dhe për dalim për sektoreve tjerë të biznesit, tani është vetëm gastronomia mbyllën dhe kuptohet që në të shprejtëm paknaqësi. Þá hefur í allt annað. Ágæti ullarinnar og eiginleikar hennar voru meginefni evróska ullardagsins sem haldin var í fyrsta skipti á dögunum. Evrópski ullardagurinn haldin að frumkvæði félagsskapar ullar áhuga fólks sem vildi skapa tækifæri til þess að vekja athygli á ágætum evrópskrar ullar. Og það voru náttúrulega uppi hugmyndir að gera eitthvað svona sameiginlegt á landinu en í ljósi aðstæðna að þá verður ekki eins mikið úr því en svo ætlast það til. En þótt ekki sé hægt að halda fjölmennan mannfögnuð heldur ullarsamfélagið upp á daginn út allt land með því að prjóna, spinna, þæfa og fræða. Markmiði myndi ég halda að væri einmitt að bara auka veg þessa efnis og við höfum þessi frábæru gæði í íslensku ullinni, finnst mér. Við erum með, sko, getum svolítið aðgreint hana og verið þá með þel og tó. Eftir er þeli. Og þeli sem bara sko lunga, mjúkt og dásamleg. Íslenskt ullarband feiki vinsæl vara og hefur einungis aukið vinsældir sínar síðustu árin. Svo mjög að vöntun á því.
Dóra telur þó að Íslendingar gætu dýpkað þekkingu sína á ullinni og hvaðan hún kemur. Þetta fyndist mér að ætti náttúrulega vera bara svona sem hluti að handverksnámi hjá krökkum sem eru í grunnskóla. Að vita svolítið hvað þið eru með í höndunum, hvað eru það að gera, hvernig gerum við þetta? Vex þetta bara á trjánum ykkur staðar svona eitthvað band, allavegna litum. Og þá að veðri, það lægir og léttir til á landinu í nótt og verður morgundagurinn bjartur víða land. Búast má þó við austan gjólu og rigningu á köflum með suðurströnd landsins hiti verður á bilinu 5-10 stig sem kærkomið eftir kuldatíðina að undanförnu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Mastersmóti í golfi er í fullum gangi og loka hringurinn stendur nú yfir á Augusta National vellinum í Georgíu. Erna Sóley Gunnarsdóttir sló enn eitt Íslandsmeti í kúluvarpi og það var sem fyrr nóg að vera í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Þetta og fleira í íþróttum eftir fréttir. Þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Bóluefni Janssen væntanlegt til landsins í fyrsta skipti á miðvikudaginn og verður hægt að full bólusetja 2400 manns með fyrstu sendingunni. Von er á tugum þúsunda skammta á næstu vikum. Fólk í sóttkvíarhúsinu fær ekki enn að fara út undir bert loft. Umsjónarmaður segir ómögulegt að leyfa öllum að viðra sig daglega. Sóttkvíarhúsið að fyllast og leitað að öðrum. 16% landsmanna hafa farið að gosstöðunum í Geldingadölum og 85% þjóðarinnar höfðu frétt af gosinu sama kvöld og það hófst. Þetta sjötta og langminnsta eldgos aldarinnar en það vinsælasta í sögunni. Metfjöldi fólks reyndi að komast ólöglega til Bandaríkjanna frá Mexíkó í síðastliðnum mánuði. Landamæra verðir skráðu fleiri en 170.000 flóttamenn í mars. Og þykkt öskulag þekur nú stóran hluta Karabíahafs eyjunar Saint Vincent eftir eldgos sem hófst þar á föstudag. 16.000 hafa þurft að yfirgefa heimili sín. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir allan sólarhringin á ruv.is. Segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á ruv í kvöld. Landinn er þáttur lífið í landinu.